الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وأعاد علينا من بركاته في الدارين. آمين. آمين. ما لا ينبغي أن يتكلم به الداعي وما ينبغي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين من العلم، فأما أحدهما فبسطته، وأما الآخر فلو بسطته لقطع هذا البلعوم. قال الشيخ القطب عبد الله بن علوي الحداد، بن علوي الحداد رضي الله عنه. قال الشيخ القطب عبد الله بن علوي الحداد رضي الله عنه: أمران ينبغي أن لا يذكرا للعامة ولا يسمعوهما، دقائق العقائد ودقائق الأحكام. فإنك لو تتبعتهم فيها لما رأيت صلاتهم صالحة على المذهب من إخراج الضاد وغير ذلك، بل إذا حملهم مذهب فاتركهم على ما هم عليه، وإلا شددت عليهم ولا أمكنك أن تحصل منهم المطلوب. وكذا في العقائد لا تذكر لهم شيئا من الخفايا فيها، بل ترى أحدهم يقول: الله معنا، الله ناظر إلينا. ونحو ذلك. الله معنا، الله ناظر إلينا ونحو ذلك، فاكتف منهم بذلك. Bismillahirrahmanirrahim. Ma la yanbaghi. Ma keterangan-keterangan, ma atau penjelasan-penjelasan la yanbaghi sè ta' pantes. An yatakallama, jelasaghi, nerrangaghi, bihi kelawan bâdâna keterangan, pasèra ad-da'i, orèng sè ceramah kassa', otabâ orèng sè pidato, otabâ orèng sè ngajhi kassa', wa ma bân keterangan-keterangan yanbaghi sè pantes otabâ sè layak kassa'. Dhâddhi, ma la yanbaghi an yatakallama bihi ad-da'i wa ma yanbaghi. Dhâddhi, bâdâ keterangan-keterangan kassa' panèka sè orèng sè jelasaghi kassa', orèng sè jelasaghi kassa' tokang pidato, otabâ tokang ceramah, otabâ orèng, sèng orèng ngajhi enten, sèng orèng ngajhi enten. Sabâb orèng ngajhi kassa', orèng ngajhi kassa' panèka ghi nyarè èlmo. Sabâb orèng ngajhi kassa' panèka orèng sè ngajhi kassa' terros-menerros. Laèn bi' orèng pidato. Sabâb orèng sè pidato kassa' hadirinna kassa' panèka ghi' è bâkto nèka. Dhâddhi lastarè tokang ceramah kassa' palèman ghi' ampon pon la. Sobung pertemuan polè laèn bi' orèng ngajhi. Sèng orèng ngajhi kassa', sèng saompama ngajhina bân mènggu, berarti bân mènggu kapangghi. Nah, polè ngajhina per 2 minggu, napa kassa' samènggu du kalè. Dhâddhi bhidhâ orèng ngajhi bi' napa kassa' panèka tokang ceramah otabâ tokang pidato. Dhâddhi, ma keterangan-keterangan kassa' otabâ penjelasan-penjelasan la yanbaghi sè ta' pantes an yatakallama, jelasaghi kassa', nerrangaghi kassa' bihi kelawan bâdâna keterangan-keterangan kassa' pasèra. Ad-da'i orèng sè jhâ-ngajhâ kassa' panèka. Wa ma bân keterangan-keterangan yanbaghi sè pantes otabâ sè layak. Dhâddhi bâdâ keterangan kassa' panèka sè ta' pantes èterrangaghi kassa', bâdâ keterangan sè pantes èterrangaghi kassa'. Dhâddhi bâdâ keterangan kassa' panèka sè kodhu terrangaghi kassa', bâdâ keterangan sè ta' ollè terrangaghi. Bahkan bâdâ èlmo kassa' panèka haram hokomma orèng panèka jelasaghi kassa'. Terbukti Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem hadis-hadis kassa' panèka ta' pernah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelasaghi Napa rosak enga' napa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èbâkto Mi'raj tapangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bi ainil basar, rosak dengan mata kepala. Bhunten, dengan mata hati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, rosak. Dhâddhi, mrèpatta socana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka nèngalè langsung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, rosak. Tapè ta' pernah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jellassaghi ka para sahabatta, Allah enga' nèka, fisikka enga' nèka, bentukna enga' nèka, ta' pernah Kanjeng Nabi Muhammad jellassaghi, rosak. Lha, nèka sè kamaksud ma la yanbaghi ayyatakallama bihi ad-da'i, rosak. Dhâddhi, bâdâ keterangan-keterangan, rosak, sè ta' layak, sè ta' pantes èbahas bi' ad-da'i, rosak, bi' tokang ceramah otabâ tokang cèk-ngacèk ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, rosak. Ta' pernah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad jellassaghi bâdâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, rosak. Padahal coro ulama ahli tafsir, rosak, sepakat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèngalè langsung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, rosak, bi ainil basar, rosak, dengan mata kepala, laisa bi ainil basirah, bhunten dengan mata hati. Makana sebagian ulama ahli tafsir, è dâlem nafsiran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir," rosak. "Innahu huwas samiul basir." Dhâddhi, innahu saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, sebagian ulama ahli tafsir bhunten nafsiran innahu saongghuna Ghustè Allah, huwa, èngghi Ghustè Allah, as-sami, dzat sè maha mèreng, wal basir, bân dzat sè maha nèngalè, rosak, panèka. Bhunten nèngalè sebagian ulama ahli tafsir. Tapè nafsiran innahu saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, huwa, èngghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, as-sami, dzat sè, as-sami, makhluk sè kowat pendengarra, rosak, panèka, wal basir, bân makhluk sè kowat penglihatta, rosak, panèka. Dhâddhi, maksud innahu huwas samiul basir nèka èngghi Kanjeng Nabi Muhammad as-sami, makhluk sè kowat pendengarra, rosak, panèka. Sobung makhluk sè bisa mèreng langsung dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, rosak. Kadhi modella Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rosak. Nabi Musa èngghi bisa mèreng dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, rosak. Tapè Nabi Musa ta' bisa nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung, rosak. Bahkan ghun cahaya ènto' Nabi Musa pon la simapong, rosak. Nabi Musa nèka ghun cahaya ènto' pon la simapong, tapè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mampu penglihatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung, mangkana wal basir sè kowat penglihatanna. Tapè è dâlem sejarah, rosak, ta' pernah Kanjeng Nabi Muhammad jellassaghi enga' napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha nèka sè èkamaksud ma la yanbaghi ayyatakallama bihi ad-da'i. Dhâddhi bâdâ penjelasan-penjelasan, keterangan-keterangan sè ta' layak, sè ta' pantes orèng da'i, rosak, bahas, rosak. Wa ma yanbaghi, bân keterangan otabâ penjelasan sè layak èbahas, rosak. Nèka judulla è dâlem kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, dhâbu sahabat Abi Hurairah, hafidtu, dan sahabat Abi Hurairah, rosak, hafidtu, sèngko' hafal, rosak. Hafidtu, sèngko' jâgâ, min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dari penjelasanna, keteranganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rosak. Sèngko' jâgâ keterangan-keterangan sè dhâri Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, rosak, jâgâ wi'a'aini, duwâ' wadah, rosak, panèka. Dhâddhi, èlmo-èlmo sè èjellassaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu kassa panèka èkompollaghi bâdâ duwâ' wadah kassa panèka. Hafidtu, jâgâ sèngko' min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dâri Kanjeng Rasul kassa, wi'aaini, duwâ' wadah kassa, minal ilmi, berupa ilmu kassa panèka. Dhâddhi wadah kassa panèka bhunten wadah èssè kopi otabâ èssè tè tèng para sahabat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kassa. Tapè duwâ' wadah kassa èssè èlmo kassa. Nèka bahasa peribahasan kassa. Peribahasan kassa panèka. Jangkep duwâ' wadah kassa panèka minal ilmi, aropa èlmo kassa panèka. Fa amma ahaduhuma, dhinèng sala sèttongnga duwâ' wadah kassa panèka, fa basastuhu, bi' sèngko' kassa panèka èsebbhârraghi èlmo kassa panèka. Èterrangaghi kassa. Dhâddhi sala sèttongnga duwâ' wadah kassa panèka èterrangaghi sareng sahabat Abi Hurairah kassa. Wa ammal akhar, dhinèng wadah sè laèn kassa, falau basastuhu, andai kata bi' sèngko' èsebbhârraghi èlmo sèttongnga kassa panèka, laquti'a, maka ongghu-ongghu èpenggal kassa hadzal bul'um, tang rong-gherrungan, tang lè'èr la. Dhâddhi sahabat Abu Hurairah kassa panèka ghi' sèttongnga kassa panèka èlmona èajhârraghi ka para tabi'in kassa panèka, ka para sahabat-sahabat laèn kassa panèka, sèttongnga ta' èsebbhârraghi, èsempan dhibi' sareng sahabat Abu Hurairah. Sabâb èlmo sè kapèng duwâ' kassa andai kata èsebbhârraghi kassa, maka bisa nyebâbbhâghi lè'èrra sahabat Abi Hurairah èpenggal kassa panèka. Dhâl-modhâl Siti Jenar kassa panèka. Gara-gara èlmona enga' nèka, akhirnya nyebâbbhâghi ommat kassa panèka sala paham. Akhirnya èpenggal kassa bi' Raden Patah kassa panèka. Dhâddhi, pancèn bâdâ èlmo kassa panèka èngghi sè kodhu èterrangaghi kassa, bâdâ èlmo èngghi sè kodhu èbahas, tapè bâdâ èlmo sè ta' kennèng èbahas. Lebbi-lebbi model è pangajiyân kassa, bhâreng orèng awam kassa ngajhi namong hanya sajjhâm è bâkto malem nèka tok, mon la. Pertemuan polè sobung, mon la. Pertemuan polè sobung, kassa. Èngghi maka kodhu jellassaghi kassa, èngghi keterangan-keterangan sè la kapra kassa. Ta' ollè jellassaghi bhârâng-bhârâng sè nè kassa panèka ta' mudah èpaham sareng orèng awam, bahaya kassa. Laèn sè ngajhi. Sè ngajhi kassa èngghi padâ bahas. Tapè bâdâ èlmo bâgi orèng ngajhi dhibi' ta' ollè èbahas kassa panèka. Berarti sè model enga' nè kassa panèka. Dhâddhi, kop-cokop ustad kassa sè ghâdhuwân èlmo enga' nèka kop-cokop ustad kassa. Dhâddhi, makè sampèyan orèng ngajhi kanan nèka ghi' pagghun bâdâ okoran èlmo. Makanya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhâbu kassa, "Khatibun nas biqadri uqulihim." Khatibun nas, napa pidatoè manossa kassa, omongè manossa kassa panèka biqadri uqulihim, kalabân sesuai akalla napa panèka manossa kassa. Dhâddhi, jellassaghi èlmo kassa panèka kèra rèng-orèng kassa panèka kèra ca-kanca kassa panèka paham kassa. Dhâddhi, ta' ollè ghulâ jellassaghi kalabân èlmo sè tèngghi kassa panèka. Ta' ollè kassa panèka. Lha, kecuali kanca ngajhi sè khusus kassa. Dhâddhi, kanca ngajhi sè khusus kassa èngghi bisa narèma èlmo nè. Dhâddhi, ta' sembarangan la kedâ-padâ kanca ngajhi kadhi ghulâ dhibi' èngghi tetep lè-mèlè kassa. Ustad ta' adil kassa. Pancèn bhunten. Napa kassa justru nèka sè adil kassa. Èkatèmbhâng ghulâ sebbhârraghi model biyasa, akhirnya laènna ta' paham, akhirnya sala tampa kassa. Kadhi sahabat Abi Hurairah dhibi' dhâbu kassa, sèngko' nèka la jâgâ dâri Kanjeng, èlmo dâri Kanjeng Rasul kassa nèka duwâ' wadah, sè sèttongnga bi' sèngko' èsebbhârraghi, sè sèttongnga enten. Ta' ollè sabârâghi. Bahkan andai kata èsabârâghi, maka tang lè'èr tarong kosana. Maka tang lè'èr bisa èpenggal kosana. Dhâddhi bâdâ èlmo sè anèka. Qala asy-syaikhu, qala dhâbu asy-syaikhu Syekh Al-Qutbu. Sè dhâddhi wali qutub kassa, Rabbana Abdullah bin Alawi Al-Haddad kassa. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad kassa, sè ghâdhuwân kompolan wiritan kassa, Wirdul Latif otabâ Ratibul Haddad kassa. Dhâbu Sayyid Abdullah kassa. Amrani, bâdâ duwâ' parkara kassa yanbaghi sè layak, sè pantes, alla yudhkara. Amrani, duwâ' parkara yanbaghi sè layak, alla yudhkara kassa, ta' ollè èsebbhut kassa lil ammati, ka orèng-orèng awam. Wala yasma'uhuma, bân ta' ollè orèng awam kassa mèrengngaghi huma duwâ' parkara kassa. Dhâddhi, mala ta' ollè orèng awam kassa mèrengngaghi kassa. Dhâddhi, bâdâ duwâ' parkara kassa panèka. Sapantessa bâdâ duwâ' parkara kassa panèka sè ta' ollè la yudhkara, sè ta' ollè èsebbhut otabâ ta' ollè èterrangngaghi otabâ ta' ollè èjellassaghi kassa lil ammati, ka orèng awam, wala yasma'uhuma, bân ta' ollè orèng awam kassa mèrengngaghi kassa. Partama kassa sè ta' ollè kassa èterrangngaghi kassa, bân ta' ollè orèng awam mèrengngaghi kassa, daqaiqul aqaid, lembut-lembuddhâ akidah. Dhâddhi bâdâ lembut-lembuddhâ akidah kassa. Dhâddhi bâdâ bhârâng lembut kassa nèka bâdâ bhârâng-bhârâng alos kassa. Conto misal. Nèka conto nè, conto daqaiq kassa nèka. Nèka sampèyan ta' ollè, makè sampèyan nèka kan gara-gara ngajhi, pas sampèyan nèka onèng, makè sampèyan la onèng ghi' napa sebatas pengetahuan kassa. Tapè sampèyan kassa gara-gara onèng kassa, akhirnya kodhu sampèyan nèka berusaha èngghi enga' nèka. Mè' parlona kassa nyebabaghi manfaatta èlmo kassa. Tapè wajar, karena nèka bhârâng lembut kassa, bhârâng alos. Termasuk lembut-lembut kassa nèka, termasuk lembut-lembut riya' lah. Dhâddhi riya' kassa dhing riya' jelas. Orèng panèka napa kassa aghâbây kabhâghusân terro èalem orèng, jelas nèka pola nèka orèng onèng ngajhi Qur'an terro èpojhi orèng, terro èalem orèng, nèka jelas riya' kassa. Bâdâ lembut-lembut riya' kassa nèka. Nèka ngèra orèng kassa panèka ta' riya' padahal riya'. Tapè alos kassa, sangkèng dhâri samarra, sangkèng dhâri samar kassa. Wahdhar min daqaiqir riya', ngastètè sampèyan dhâri lembut-lembut riya'. Wahdhar, ngastètè sampèyan min daqaiqir riya', dhâri alos-alos riya'. Alos-alos riya'. Termasuk alos-alos riya' kassa panèka, sampèyan misalnya ngalakonè ibadah tako' napa kassa panèka, tako' sia-sia. Sèngko' ngalakonè ibadah tako' ta' ollè pahala. Sèngko' ngalakonè ibadah tako' ta' ètarèma bi' Ghustè Allah. Nèka la termasuk lembut-lembut riya'. Sampèyan bilâ ngalakonè ibadah, ghi ibadah pola tarèma ta' tarèma, nèka urusan dâ' Ghustè Allah. Coba askosa sampè' sampèyan sholat, Allahu Akbar, teng-teng kosa. Merepot sampè' tanang ramager, ramager, kosa. Wis ta' osa sabiyasa, justru sampèyan tinggi mangki kosa, malah sampèyan napa kosa masuk min daqaiqir riya'. Termasuk min daqaiqir riya', lembut-lembut riya'. Wis biyasa wae. Akhirnya selamat kosa nèka. Termasuk lembut-lembut riya' kosa nèka. Èngghi sampèyan ibadah kosa kalabân tojjhuwân terro nyemma' ka Ghustè Allah. Arè padahal umum orèng ngalakonè ibadah terro semma' bi' Ghustè Allah. Allah. Justru sampèyan bilâ ngalakonè ibadah kosè' kalabân tojjhuwân terro manyemma ka Ghustè Allah, nèka termasuk min daqaiqir riya. Wis sampèyan ngalakonè ibadah, wis pon la cokop ngalakonè ibadah sholat, èngghi ampon sampèyan ngalakonè sholat. Sholat nèka parèntana Pangèran. Cè' rep-ngarep sampèyan sholat kosè' terro èyalem Pangèran. Cè' rep-ngarep sampèyan ngalakonè sholat terro semma' bi' Pangèran kosè'. Wis biyasa-biyasa. Malah sampèyan dhing sholat kalabân tojjhuwân terro nyemma' dâ' Pangèran kosè', malah sampèyan termasuk min daqaiqir riya. Lembut-lembut riya. Aneh. Dhâddhi sampèyan sè semma' khusyu' nèka sampèyan pon ta' osa semma' khusyu', justru sampèyan dhing semma' khusyu' kosè', malah sampèyan nèka masuk min daqaiqir riya, lembut-lembut riya kosè'. Makana sampè' bâdâ wa minha min daqaiqir riya, wa minha termasuk lembut-lembut riya kosè' panèka al-ibadatu, èngghi ibadah bi qasdit taqarrub, kalabân tojjhuwân terro manyemma' min hadratillahi ta'ala, ka hadrana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng ngalakonè ibadah kalabân tojjhuwân terro manyemma' ka Ghustè Allah, malah nèka masuk ka kategori min daqaiqir riya, lembut-lembut riya, samar. Nèka dhing bagi orèng awam sè dhâbu sampèyan maca ngalakonè ibadah, èngghi ta? Terro manyemma' la ka Ghustè Allah, atau terro manyemma' kan umum nèka. Iya, umum. Sampèyan ma' cakang ngalakonè ibadah ma' obâ sampèyan pola, kita terro manyemma' ka Ghustè Allah. Dhing orèng awam sè dhâbu ènga' nèka ta' masalah, kosè' nèka. Ta' èaranè riya, la nyaman orèng awam. Tapè dhing orèng ngajhi ngabâ-abâ'â nèka la pon la ngartè, nèka termasuk min daqaiqir riya. Mangkana wa minha, ayo min daqaiqir riya, termasuk lembut-lembut riya, al-ibadatu, èngghi ngalakonè ibadah bi qasdit taqarrub, kalabân tojjhuwân terro manyemma' min hadratillah, ka hadrana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka termasuk lembut-lembut riya. Dhâddhi nga'-enga' jangan itu. Arapa permasalahan kosè' panèka? Fa inna dzalika kal amali bi ujratin. Karena orèng nèka ngalakonè ibadah kosè' ghi' satengnga rep-ngarep bhâjârân. Dhâddhi abâ' ngalakonè ibadah ghi' mè' terro semma'. Dhâddhi dhing ta' semma' ta' ngalakonè ibadah sampèyan ka Ghustè Allah. Anèng la mangkana fa inna dzalika, karena saongghuna kalabân tojjhuwân terro manyemma' kosè' panèka kal amali, èngghi kadhi orèng, kal amali, èngghi kadhi ibadah bi ujratin, kalabân napa kosè' rep-ngarep opa kosè'. Qalu, padâ dhâbu para ulama kosè', wa hadzihil illatu akhfal ilali. Qalu, padâ dhâbu orèng-orèng ahli tasawuf kosè' panèka, wa hadzihil illatu, alasan kalabân tojjhuwân terro manyemma' ka Ghustè Allah nèka akhfal ilali, panèka palèng samar-samarra alasan kosè'. Nèka palèng samar-samarra tojjhuwân kosè'. Pancèn ongghuwân kosè'. Sampèyan ngalakonè ibadah ghi' abâ' terro semma' pona, terro tobhât, terro karaddhuwâ, nèka terro karaddhuwâ kosè' nèka, nèka sadhâjâna kosè' nèka termasuk min daqaiqir riya. Min daqaiqir riya. Wis ta' osa pona. Wa rubbama taraqqa shahibuha ila qaribin min hadratillah. Maka ketika orèng panèka sholat semisal, kalabân tojjhuwân terro nyemma' ka Ghustè Allah, ternyata ongghu semma' kosè'. Maqamma ongghâ kosè', kedudukanna ongghâ kosè'. Ketika ongghâ kosè' panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kosè' bhunten ètarèma kosè', malah ètolak kosè'. Fa yuqalu lahu irji' lasta min ahliha. Ètolak bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La bâli sampèyan, karena sampèyan lasta min ahliha, sampèyan bhunten ahli ibadah. Sebab orèng sè èaranè ahli ibadah kosè' ghi' ibadahna murni ka murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' ngalakonè sholat, èparènta sholat, ghi ampon ngalakonè sholat. Ampon ngalakonè sholat. Moso' ta, seorang pottra pon la èparènta bapa' terro èalem bi' bapa' rosa. Pottra èpakon rèng seppo rosa, pottra èparènta sareng rèng seppo noro' pottra rosa. Pas pottra rosa tojjhuwân-tojjhuwân terro èalem rèng seppo. Lan mahu rosa. Bilâ pottra, bilâ rèng seppo pasti sayang ka pottra. Sami bilâ Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti sayang ka makhluk. Ma' bâdâ makhluk terro èalem Ghustè Allah, ma' bâdâ makhluk terro semma' bi' Ghustè Allah, bhâreng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' dhâbu, "Ana panèka min hablil warid, sèngko' nèka lebbi semma' dâri urat nadina sampèyan, rosa." Ma' sampèyan tojjhuwân-tojjhuwân terro berarti sampèyan dhibi' sè majhâu dâri Ghustè Allah. Allah. Nèka min daqaiqir riya, rosa. Termasuk min daqaiqir riya, rosa, panèka senneng ngalakonè ibadah, rosa, panèka. Bahkan sampèyan bilâ ngalakonè ibadah, ghi kasengkan mesti. Dhâddhi orèng sè kasengkan ngalakonè ibadah, rosa, kènè' sè bhender, rosa. Nèka sè bhender, rosa. Dhâddhi orèng mè' cakang ngalakonè ibadah, rosa, panèka, ghi nèka ngastètè. Napa polè sampè' mè' dhâbu, rosa, napa polè sampè' ngomong, "Sèngko' nèko senneng ngalakonè ibadah. Sèngko' nèko senneng ngalakonè sholat jamaah," nèko. Dhâddhi ta' ollè sampèyan dhâbu enga' nèka, sabâb orèng sè ngako senneng ngalakonè ibadah, rosa, berarti orèng panèka maso' min daqaiqir riya. Lembut-lembut riya. Maso' ka lembut-lembut riya, rosa. Mangkana candhâpona Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, rosa, panèka. Dhâddhi, waqad ajma'a al-arifun. Ajma'a nèko, dhâddhi ajma'a nèko sepakat, rosa. Dhâddhi, waqad ajma'a, ijma'. Waqad ajma'a al-arifun. Dhâddhi, orèng-orèng sè la dâpa' ka maqam ma'rifat, rosa, panèka, al-arif billah, rosa, panèka, ijma', sepakat è dâlem permasalahan, rosa, panèka, ala anna min alamatir riya, rosa. Bâ saongghuna termasuk tandhâ-tandhâna riya, rosa, panèka istihla'ul ibadat, èngghi ngomong nganggep saè ngalakonè ibadah. Sèngko' senneng ngalakonè sholat. Sèngko' senneng ngajhi nèka, bâ, jhâ' termasuk sampèyan, ngghi. Dhâddhi sampèyan nèka ngastètè istihla'ul ibadat, nganggep saè, rosa, nèka nganggep senneng, nganggep nikmat è dâlem ngalakonè ibadah, rosa, nèka termasuk tandhâ-tandhâna riya. Riya, rosa, nèka. Lha mè' ta' riya, rosa, nèka, li annan nafsa la tastaliddu al-ibadah illa in wafaqat hawaha. Karena saongghuna nafsu, rosa, nèka ghi' ta' kèra saè ngalakonè ibadah, rosa, kecuali bilâ cocok bi' hawa nafsuna. Torè ca-kanca sè ngomong saè ngalakonè ibadah, rosa. Tèngalè, è bâkto bhâjâng sobbhu, rosa, nèka. Ayo, mon la. Ca', jhâ' la ya' sobbhu, aduh, dhâggi' la bârâ', cellep, dek, napa polè, hawa cellep, napa sengka. Nèka kennèng hawa pola berubah, padahal kan sè ghellâ' kok ngako istihla'ul ibadat, nganggep saè ngalakonè ibadah, ghân sobbhu pola berubah. Maka maos dhâbuna Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, rosa, li annan nafsa, karena saongghuna nafsu, rosa, la tastaliddu, èngghi ta' kersa saè, rosa, al-ibadah, ngalakonè ibadah, illa in wafaqat hawaha, kecuali bilâ cocok bi' hawa nafsuna. Tapè bilâ cocok bi' hawa nafsuna, misalnya, enga' Cong Raison la, misalnya. Cong Raison senneng ka orèng binè' tatangghâna masjid, rosa, panèka. Bilâ bhâjâng sobbhu, bhâjâng. Sè èserrek. Coba iso kosong. Nèka makè lem-cellem ghi berangkat kosong. Dhâddhi berangkat kosong nèka bhunten entar sholat jamaah, tapè lek-ngelek. Lek-ngelek. Nèka bilâ cocok bi' hawa nafsu, makè maklum terros berangkat. Ta' gherse kosong nèka. Coba mon sampèyan nyebel bi' pacar kosong nèka, makè jam 9.30 berangkat apa ta' berangkat kosong? Berangkat. Berangkat. Tapè coba sampèyan pakon ngajhi kosong, ya, jam 8 pon torè berangkat, aduh, sibuk. Aduh, sibuk. Aduh, sibuk kosong nèka. Wa minha, termasuk lembut-lembut riya kosong nèka, al-amalu lillahi ta'ala wa li syai'in akhar. Termasuk lembut-lembut riya kosong nèka, èngghi ibadah karena Gusti Allah, bân karena sesuatu sè laèn kosong. Nèka termasuk lembut-lembut riya. Kadhi sampèyan maca Al-Qur'an, kosong maca surat Waqi'ah. Cakang, bhun lastarèn èso maca surat Waqi'ah. Èbâca bhunten sakalèyan, kosong sampè' tello kalè, sampè' pèttong kalè. Waqi'ah, Waqi'aan, kosong. Cakang, kosong sampè' èbâca 21 kalè, kowat, Pak. Dhâddhi maca surat Waqi'ah kosong 21 kalè kowat, kosong. Wah, hebat sampèyan, Pak Edi. Maca kan maca surat Waqi'ah. Kitab mesa baca rejeki lan. Ini kan termasuk minta kok iki riya. Minta kok iki riya, kosong. Wa minha, termasuk minta kok iki riya, kosong. Al-amalu, nglakonè amal lillahi, karena Gusti Allah Ta'ala, hanya maha luhur sapa Allah. Wa li syai'in, bân karena sesuatu, akharu sè laèn. Dhâddhi bâdâ dua tujuan, karena Gusti Allah, bân karena laèn, kosong nèka. Nèka termasuk lembut-lembut riya. Dhâddhi sè maca surat Waqi'ah, maca surat Rahman, maca surat Tabarok, murni karena maca Qur'an, kosong nèka. Sebab kaulâ serrèng nèran, kosong. Kaulâ lastarè Isya maca surat Waqi'ah, maca surat nèka, maca surat nèka. Èkèra kaulâ mèrengngaghi senneng, kosong. Maca 47 kalè, kosong. Wis, wis, over, over, kosong. Dhâddhi nglakonè ibadah, kosong, ghi murni ya karena Gusti Allah, Allah, kosong nèka. Dhâddhi, innama ahluha man ya'budullaha ta'ala imtisalan li amrihi wa wafa'an biwajibi haqqihi ta'ala, kosong. Èngghi termasuk orèng sè ahli ibadah, ibadah kosong panèka, man ya'budullaha ta'ala, èngghi panèka orèng sè nglakonè ibadah ka Gusti Allah, imtisalan li amrih, karena nglakonè parènta kosong panèka. Wa wafa'an biwajibi haqqihi, bân ngalaksana'aghi kawajib hakka Allah. Hakka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kosong, tojjhuwân laènna kosong panèka. Ghellâ' can sè ghellâ', tojjhuwân terro nyemma Gusti Allah kanan nèka termasuk minta kok iki riya, kosong. Dhâddhi, ombo kaca-kaca nèka, ta' osa ghi-mangghâ, kosong. Apa ta' èngghi? Termasuk lembut-lembut riya, kosong, tarkul amal min ajlin nas. Tarkul amal, keterangan tolèsan laèn, kosong, tarkul amal li ajlin nas. Tapè è dâlem kitab nèka, tarkul amal min ajlin nas. Nèngghâllaghi ibadah, kosong, karena manossa. Nèka termasuk riya, kosong. Maka can dhâbuna Fudail bin Iyad, kosong, nèka, tarkul amal min ajlin nas riya'un, wal amalu min ajlin nas syirkun. Anèka, Pak. Wal ikhlasu an yu'afiyakallahu ta'ala minhum. Tarkul amal, nèngghâllaghi ibadah, min ajlin nas, karena manossa, nèka termasuk riya. Nèka termasuk riya. Conto lèmèt, Pak. Conto lèmèt. Lèmèt nèka sholat, nèka biyasana nè' masjid. Sholat berjamaah, berjamaah, kosong nèka. Duh, sèngko' sholat è compo' bhâi pola, todus orèng. Nèka. Dhâddhi, abâ'ân kosong nèka biyasa sholat jamaah nè' masjid, pas ta' sholat jamaah nè' masjid, sholat nè' compo'an kosong gara-gara tako' èro-aro manossa. Nèka la termasuk riya, nè. Dhâddhi sampèyan ngalakonè sholat è compo'na kosa', sanajjhân sampèyan pon la ngalakonè sholat, sampèyan termasuk riya kosa', karena nèngghâllaghi sholat jamaah è masjid, ta' kalèwan kosa' nèka, nèka termasuk riya. Dhâddhi, tarkul amal min ajlin nas riya'un, nèngghâllaghi ibadah, contona nèngghâllaghi sholat jamaah è masjid, gara-gara tako' èro-aro manossa kosa', akhirnya sholat è compo'na. Lah, sholat è compo'na sampèyan nèka la termasuk riya kosa'. Ah, gitu. Dhâddhi sampèyan ta' osa ngarèken manossa kosa', bilâ sampèyan nèka kalakowanna tojjhuna sampèyan pon la bhâghus, ampon pon la sholat jamaah, jamaah. Coma jamaahna sampèyan èngghi pokon parèntana Kanjeng Nabi. Sebab sholat jamaah nèka parèntana Kanjeng Nabi, èngghi parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarkul amal min ajlin nas, nèngghâllaghi ibadah kosa' karena manossa, riya'un. Kadhi conto ghellâ' ghi' buru nèka, nèka termasuk riya. Wal amalu min ajlin nas syirkun, beramal otabâ beribadah karena manossa kosa' nèka termasuk syirik. Maksudnya syirik kènè kosa'. Bukan syirik sing keluar dari akidah kosa'. Kadhi sampèyan ngalakonè nang kosa' sholat jamaah kosa' nabung terro ya, ya lengko jeng lè emmè kosa' nè cakang. Sholat lèma bâkto jamaah salana ke è masjid. Ah, nèka sing sampèyan ibadah kalabân tojjhuwân terro ya lèma manossa enga' nèka berarti sampèyan nèka syirik kosa'. Maksudnya syirik, bhunten syirik sing keluar akidah kosa'. Berarti sampèyan ngalakonè ibadah karena manossa. Maka paghi' ketika nè' yaumul qiyamah kosa', mènangka nè' yaumul hisab kosa', otabâ nè' yaumul mizan kosa', sampèyan jhâ' rep-ngarep pahala ka Ghustè Allah, karena dhimèn è bâkto odi'na è attas dhunnya, ibadahna sampèyan bhunten karena Ghustè Allah. Tapè karena manossa ampon nyo'on pahala la ka manossa. Conto kadhi lè'-mè' ngalakonè sholat jamaah, dhuhur, asar, maghrib, isya, bahkan sobbhu kosa', cakang kosa', nabung terro ya lèma paèdi misal. Nabung terro ya lèma ketua takmir. Ustaz Marjuki kosa', otabâ terro ya lèma nè' sahur polana kancana kosa'. Maka paghi' nè' yaumul hisab kosa', jhâ' rep-ngarep pahala dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on lagi ca-kancana nèka. Nyo'on ka paèdi kosa', nyo'on ka iyâ. Sebab sampèyan ngalakonè ibadah dhimèn è bâkto è attas dhunnya, bhunten karena Ghustè Allah. Allah. Tapè karena orèng-orèng nèka. Nah, nèka. Dhâddhi murni kosa' nèka. Mungkin ganjaran sih, bentar. Oke. Karena kan ini ada pahala, kosa'. Jadi, sombong payah, kosa'. Jadi, enggak ada mungkin. Nèka termasuk nang kosa' nèka daqaiq kosa' nèka. Lah, daqaiq kosa' nèka, ca'na Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad kosa', amrani bâdâ dua perkara yang bagi sepantessa alla yudzkara, ta' èterrangaghi kosa' lil ammati ka orèng-orèng awam, wala yasma'uhuma, bân ta' ollè orèng awam kosa' mèrengngaghi kosa', èngghi panèka daqaiqul aqaid wa daqaiqul ahkam, lembut-lembuttè akidah kosa' bân lembut-lembuttè hukum kosa'. Conto hukum misalnya. Dhâddhi hukum daqaiq kosa' panèka mimma yakhfa minal awam, sesuatu sè samar bagi orèng awam kosa'. Conto la, misalnya sampèyan sholat sobbhu, èngghi. Otabâ sampèyan sholat sobbhu kosa'. Sholat sobbhu kosa' nèka ketika lastarè ruku' kedua kosa' panèka, èngghi èsonnattaghi sampèyan ngalakonè kunut. Ternyata sampèyan ta' kunut kosa' panèka. Ternyata sampèyan ta' kunut, masalana sampèyan kosa' panèka dalam keadaan loppa, dalam keadaan loppa kosa' panèka. Akhirnya sampèyan kosa' panèka pas langsung napa kosa' panèka sujud kosa' panèka, langsung sujud. Ketika posisi pon la dalam keadaan sujud kosa' panèka, ternyata sampèyan enga'. Ternyata sampèyan enga' bâ' abân ghellâ' Taqunut. Moro-moro manjheng polè kosa, aqunut kosa panèka. Moro-moro manjheng polè, manjheng polè, aqunut kosa panèka. Lha, dhâ' permasalahan nèka, nèka sing bâgi ca-kanca ngajhi sholat batal. Sing bâgi ca-kanca ngajhi kosa sholat batal. Karena onèng kan, batal ollè bilâ bâli polè kosa panèka. Napa kosa nèka bisa nyebabkan batal sholat. Alhamdulillah. Tapè bilâ bagi orèng awam kosa nèka ta' batal kosa. Bagi orèng awam ta' batal kosa panèka bilâ bâli polè kosa. Èngkè la nyaman ta' onèng bâli polè kosa panèka hukumma haram kosa, èngkè ta' batal bagi orèng awam kosa panèka. Boleh ta' onèng ta'. Pas èngkè-èngkè lha mè' bâli polè, sujud, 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 sujud. Misalnya, pas sujud, langsung sujud, ta' dhâddhi qunut, polana èngkè-èngkè kosa, ayo sujud kosa. Èngkè ta' batal dalam keadaan model èngkè nèka bagi orèng awam ta' batal. Ngghi, paham ngghi? Tapè sing bagi ca-kanca ngajhi batal. Kecuali sè ta' paham kosa. Nèka ta' batal. Sing ngapain iki batal sampeyan, Pak. Dhâddhi bârâng los-alos kosa, anapa mangkana sing bagi orèng awam ta' batal kosa panèka? Kèra maklum nyaman orèng awam kosa, buta hukum kosa nèka. Dhâddhi ca-kanca ngajhi kan ngajhi bârâng ngajhi kosa panèka. Lah, andai kata kejadian misalnya, bâdâ kanca ngajhi kosa panèka ngalamè nèng anèka ta' onèng kosa, èngkè ta' batal. Mangkana can sè ghellâ' kosa, berarti ca-kanca sè das-cerdas kosa, batallaghi nèko. Batallaghi kosa. Sanu pènter kosa. Mangkana kosa fa innaka. Dhâddhi, bârâng los-alos kosa panèka bagi orèng awam nèka tapi ta' batal. Iyâ arèna ta' mangga kosa. Sebab orèng awam kosa nèka ta' bisa èhukumè kosa. Orèng awam nèka sè penting bhâjâng. Oh, nèka paksa nèka jhâ' sampè' sampèyan dhâbu nèka ka orèng awam kosa. Lha, sampèyan nèka ta' sah, Pak. Jhâ' sèngko' nèka ngajhi keterangan nèka bhâjâng nèka sampèyan. Bârâng orèng ta' ngajhi, terangaghi ka orèng ngajhi. Orèng ngajhi. Ta' ollè sampèyan ngomong batal bagi abân, tapè bilâ nèngalè orèng awam mè' enga' nèka, jhâ' moro-moro sampèyan ngomong batal. Anèh ghellâ'. Fa innaka, karna saongghuna sampèyan, maksudnya sampèyan orèng sè ngartè nèka ghellâ' maksudnya. Lau tatabba'tahum, andai kata sampèyan neliti dâ' orèng-orèng awam kosa fiha è dâlem ibadana lama ra'aita, maka sampèyan ta' bisa nèngalè sholatahum, sholat orèng awam sholihatan bhendher alal madhabi, atas sèttong madhab. Anèh ghellâ'. Dhâddhi, sampèyan neliti sesuai kalabân èlmona sampèyan, bu, sobung cocok lah, nèka. Sobung bhendher orèng sè sholat jamaah è masjid. È masjid, kosa. Bu, orèng sholat itu telapak tangan kudu sanèka. Pokokna sing orèng awam, pokokna ngangka' tangan, kosa, melkot ta' melkot, sè penting la ngangka' tangan, Allahu Akbar. Sebab sè Allahu Akbar nèka lè sè rukun, ngangka' tangan nèka hukum sunnat. Sunnat, sè penting takbir monyè Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ta' ollè sampèyan ngomong, "Oh, ta' sah nèka, oh, ta' cokop nèka, tangan kudu sanèka." Bhâdhing sampèyan, dhing orèng awam ta' masalah. Dhâddhi sampèyan dhâddhi orèng awam, bhendher to la. Dhâddhi ta' ollè sampèyan ngokom orèng awam, ta' sah nèka, ta' ollè. Mangkana keterangan kanjeng, "Fa innaka," karna saongghuna sampèyan, maksud sampèyan orèng sè ngartè kosa nèka, orèng ngajhi, "lau tatabba'tahum," andai kata sampèyan neliti hum dâ' orèng awam fiha è dâlem ibadana lama ra'aita, maka sampèyan ta' bisa nèngalè sholatahum, sholat orèng awam sholihatan bhendher alal madhabi, atas sèttong madhab min ikhrajid dhad, kadhi napa kosa kadhi nglafadzaghi lafadz dhad. Nèka, walad dho, oh, bhunten walad, walad. Oh, nèka. Ta' ollè, kan, nèka. Pokokna orèng awam walad dho, walad dholin. Nèka. Oh, bhunten walad. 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 Ta' ollè, kan, nèka. Jadi, ta' ollè, kan, nèka. Wa kadza fil aqaid, begitu juga dalam masalah akidah. Akidah, la tadzkuru, ta' ollè sampèyan jelasaghi lahum ka orèng awam syai'an, hal-hal minal khafaya sè mar-samar kosa fiha è dâlem Fiha è dâlem aqaid sapanèka. Bal tara ahadahum, bal tara, bal. Bal tara, akan tetapi sampèyan nèngalè kassa' ahadahum dâ' sala sèttongnga awak kassa' yaqulu dhâbu, "Allahu ma'ana." Dhâddhi Allah nèka sareng bâ'-abâ'ân kassa'. Dhâddhi bâ'-abâ'ân kassa' salalu abhâreng sareng Ghustè Allah kassa'. Cokop ta' osa èjellassaghi model è ngajhi nèka. Sè èkamaksud Allahu ma'ana, Allah dhinèng Ghustè Allah, ma'ana bersama kita. Artèna bâ'-abâ'ân kassa' panèka napa kassa' makhluk Ghustè Allah, bâ'-abâ'ân kassa' nèka ciptana Ghustè Allah, bâ'-abâ'ân kassa' nèka makhluk pastè bi' Ghustè Allah salalu èjâgâ kassa' panèka. Bâ'-abâ'ân nèka makhluk ciptana Ghustè Allah, kassa' rabudhâna Ghustè Allah, sobung carètana bhâreng sè èrabut ta' èjâgâ kassa' panèka. Kadhi coro' ison ngobu beddhus, ngrabut beddhus. Ènggi pastè beddhus kassa' èjâgâ, tako' lapar, tako' pelka'. Nèka Allahu ma'ana. Cokop èterrangaghi nganèka. Dhâddhi ta' osa tel-detail kassa' panèka. Allah nèka ma'ana kassa' bersama kita, èterrangaghi model è ngajhi kassa'. Dhâddhi, "Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah." Wah, kalèro orèng awam, bhunten tambah paham, tambah nèngalè kassa'. "Allahu nadhirun ilaina," Allah salalu nèngalè bâ'-abâ'ân kassa' panèka. Nèka kèma saos sampèyan nèka bâdâ, kènè kassa' sampèyan ètèngalè Ghustè Allah. Karena panglihatanna Allah kassa' panèka tanpa terikat ambi' batas kassa' panèka. Dhâddhi sampèyan ngerrem, misalnya ngerrem è dâlem compo', jhâ' è dâlem compo' kassa', è dâlem kamar, jhâ' è dâlem kamar kassa', è dâlem kubur, lè sampèyan ètèngalè bi' Ghustè Allah kassa' panèka. Sampè' bâdâ sèttong carèta kassa' panèka, bâktona. Nah, bâktona. Sampè' bâdâ sèttong carèta nè, terakhir. Sampè' bâdâ sèttong carèta kassa' santrè kan. Anggep la bâdâ santrè empa' la. Bâdâ santrè empa' kassa'. Dhâddhi sè tello' kassa' panèka èrè ka sèttong santrè. Polana èkasennengngè bi' kèyaè kassa' panèka. Polana èkasennengngè, Pak. Dhâddhi ngabulâ la senneng ka Kang Yusuf. Laèn èrè kassa', "Ustaz, la ko' senneng ka Kang Yusuf ko'," nèka. Akhèr kassa' panèka ètes bi' kèyaè kassa' panèka. Dhâddhi Pak Edi ètes. Lè Sahur ètes, Lè Mit ètes, Kang Yusuf ètes kassa'. Ya, arèya orèng empa' parèngè ajâm kabbhi kassa'. Parèngè ajâm kabbhi nèka. Nèka sambelliyaghi ka napa kassa' panèka nè' tempat terserah sampèyan la, poko'en sobung sè ngaonèngè kassa' panèka. Akhèr bi' Pak Edi kassa', sambelli dâlem kamar kassa' panèka. Sambelli dâlem kamar. Lem-lem sambelli dâlem nè' bâbâna, nè' pèngghir songay kassa' panèka. Terros sèttong sè kassa', Lè Sahur. Sambelli nè' bâr Kang Yusuf kassa' panèka. Lè pas Kang Yusuf nèka ajâmma ta' èsambelli, ta' èsambelli kassa'. Akhèr dâteng kabbhi orèng empa' kassa', Pak Edi, Lè Mit, Lè Sahur, Kang Yusuf. Sè ajâm Kang Yusuf dâlem keadaan ta' èsambelli, ta' èsambelli. Akhèrra ètanya'aghi Pak Edi bi' kaulâ, "Pak Edi, sampèyan kassa' ajâmma èsambelli?" "Èngghi, Tat, nèka, Tat." "Èsambelli nèka apa, Pak Edi?" "Nè' dâlem kamar, Tat, sobung orèng sè ngaonèngè sakalè." "Ah, nèka. Oh, bagus, Pak." Akhèrra Lè Mit. "Lè Mit, sampèyan ajâm kemma?" "Nèka, Tat, lastarè èsambelli. Nè' pèngghir songay. Sobung orèng sakalè pon la, Tat, petteng, dâlem barongan kassa'." Oh, èngghi, bhender, Lè. Akhèrra Lè Sahur, "Lè Sahur, ajâm kemma sampèyan, Lè?" "Nèka, Tat, lastarè èsambelli kassa' panèka." "Sambelli nè' kemma, Lè Sahur?" "Nè' bâr Kang Yusuf. Bahkan nè' dâlem, napa kassa' lighilin aèng kassa' nèka. Jeddhengnga kassa' nèka." Akhèrra Kang Yusuf, "Kang Yusuf, sampèyan kemma ajâm nèka, Tat?" "Lè mè' ta' èsambelli, Kang Yusuf." "Èngghi dâ' kemma sèngko' nyambelli, iyâ, Tat. Bhâreng nè' kemma saos kassa' nèka nè' kamar, èngghi ètèngalè bi' Ghustè Allah. Nè' pèngghir songay ètèngalè Ghustè Allah. Nè' dâlem aèng, lè nè' dâlem ebbor kanan ghi ètèngalè Ghustè Allah." Dhâddhi, abâ' selalu romasa, selalu èpantau bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pantauanna Allah, karena abâsna Pangabâsna Allah rosak tanpa batas. Tanpa batas. Lha, gara-gara nèka, lha, nèka, lha, mangkana kaulâ senneng ka Kang Yusuf rosak. Nah, nèka. Tapè nèka sekedar cerita. Cerita. Bhunten kaulâ senneng ongghu dâ' Kang Yusuf, bhunten. Ya. Bener, ya. Ya, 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 bener. Ja'a fi kalamin nubuwah, keterangan è dâlem kalamin nubuwah, kalamma kenabiyan rosak, panèka kalamma Kanjeng Nabi rosak, "La tu'alliqu ad-durar," jhâ' sampè' sampèyan nèka ngalongè mutiara permata rosak, "fi riqabil khanazir." Napa rosak, jhâ' sampè' sampèyan ngalongè mutiara otabâ permata, "fi riqabil khanazir," ka lè'èrra napa rosak, cèlèng, otabâ lè'èr babi. Dhâddhi sampèyan jhâ' ngalongaghi permata, nè' lè'èrra cèlèng. Sapa ghunana makè permata rosak, tapè bilâ èkalongaghi ka cèlèng rosak? Ngghi, ta' kalongaghi ka ummina Aba Sukron rosak, makè seppo bilâ èkalongaghi permata, tèngalè mapan rajin rosak. Allahumma sholli ala Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.